Oke guys, kami sudah sampai di Taman Burung. Ini punya suasana di sini guys. Oke, tapi sebelum itu kami akan mau beli tiket dulu. Boleh tiket. Guys, kayak mau masuk di dalam sudah. Oh, ini nak. Oke. Oke, thank you. Oke, jom. Nanti anak kita. Itu pertama dia. Bukalah. Wah, ada itu dah. Apa tuh? Dah. Tolak. Tolak, kuat. Ah. Cepat nanti kalau dolar ke burung. Oke guys, beginilah suasana dia di dalam lah. Dia dalam sangkar. Kita pergi ke mana lagi? Wow, belum lah. Nah, burung, tuh burung. Ah, inilah burung pertama yang kami jumpa. Burung apa nih? Wow. Hello. Ini dia punya nama. Aku pun tidak tahu apa nama. Hey. Ah, cantik gila dia punya tempat, guys. Di sini dia punya keluasan kan, dia 20 hektar, 20,9 hektar. Dia di sini ada 4 zon, 4 zon. Lepas tu di sini ialah sangkar ataupun taman burung yang terbesar di dunia. Setakat ni lah. Ya, begini dia punya kawasan di sini, guys. Memang cantik lah. Udah sekarang nih lagi. Oke, jom. Ketiga. Apa? So, sorry ya guys kalau saya nih apa bergagar-gagar nih video sebab saya guna tangan aja, saya tidak guna cuma phone. So, saya tidak guna telepon lah, saya guna GoPro. Telepon saya sini, saya tidak guna. So, dia ada gegar sedikit lah. Burung dah tangkap. Memang cantik lah tempat dia guys, tengok nah. Woi, bosannya. Ini tuh apa nih? Burung apa nih? Burung white. Ini dia punya nama dia. Jom kita cari lagi. Yo, sini yo. Assalamualaikum. Jangan begitu. Kenal. Hai. Itu burung merak deh dah. Aduh, apa ini? Inilah burung anggang. Burung kelangka ini. Bukan. Ada dua ya. Memang cantik guys, di sini dia punya tempat. Ikan dia. Memang cantik lah tempat dia guys. Itu zaman. Oh, kita belum pergi zone 2 lagi. Beginilah dia punya suasana di dalam nih. Zone 4. Oh, boleh kah? Masuk. Terima kasih. Wow. Han. Burung apa nih? Oh, ini burung turipos. Apa lagi sebelasan ini? Wow. Ini adalah galeri.
Jom kita masuk. Oh, ini Jangan nama-nama burung dia. Burung kakatua. buku. Ini dia karena awet ini, dia karena awet. Ini sebenarnya kan burung betul nih, tapi dia karena awet. No, Ini pun karena awet semua. macam batu sudah. Ini pun burung dia karena awet. Yuk kita masuk. Oh, tidak. Ini dalam nih. Yo nih burung betul. Nah, burung betul nih. Ini pun burung betul juga. Jom. Tuh, wih, tolong berani cek. Hmm? Tolong, tolong dulu, tolong dulu. Skeleton. Iya. Burung skeleton ini. Dia punya rangka tulang dia. Jom kita bisa lihat. Wih, Wih, apa nih? Jom. belum masuk. Ini dia punya nama-nama burung deh. So, tapi tidak jelas lah guys. Jenis-jenis burung di sini memang banyak lah. Wih, Dalam 30.000 lah macam itu. wih, mana burung? Ya kan? Mana? Ini dia kena awet. Wow. Sorry guys, tidak berapa jelas. Wih, ada burung lagi. Saya ada burung lagi. Semua burung hidup nih, tapi dorang kasih awet. Kasihan pula. Kita cari burung kakatua. Burung kakatua. Iya. Lalu kita catat. Hello, hello. Oh, jatuh. Yuk kita cari. Kita Burung- cari. Kalau Burung kakak. kan cek. Yalah, terus dia makan orang. Jelas kah guys? Tidak jelas kan? Oke, ini lagi kita masuk dulu. Ini apa? Di sini. Lagi kita Nah, anak ayam. ayam ini. Ini anak ayam ini bukan burung, ini ayam. Aku juga ayam. Jomlah kita cari burung kakatua. Kau bilang tadi kau mau cari burung kakatua. Aku suka burung kakak. Sekolah burung. Nah, burung pun ada sekolah. Inilah dia punya suasana di dalam. Ini semua burung anu nih, burung enggang. Jom. Jom. Ini sekolah burung kakatua. Emang cantik kawasan, tapi bikin takut burung deh di sini. Tengok. Wow, memang best lah. Wow. Ini perjalanan deh. Kenapa kayak? Ada satu lagi kita tidak tahu masuk sana itu tadi. Tuh burung marah. Itu hancur ya. Tapi ada hidup dengan kain. Kan dia tidak berkembang dia punya bulu dia. Nah, burung merak dia tidak berkembang dia punya anu.
Cantik nih kalau kembang, tapi dia tidak berkembang nah. Dia tidak berkembang. Dia ikut kau ya? Dia ikut kau ini. Ada atas. Woi, ada atas kita tadi. Mengajar nih. Ini ya, semua di atas. Jangan tidur di atas. Ini apa ini burung merak nih. Dia tidak kasih kambang, bagus. Ya. Dia tidak kasih kambang, dia punya nih. Bukan. Perjalanan dia di sini pun cantik, gua pusing-pusing nih. Jangan Kasih panat orang. Itu air terjun nah. Air terjun. Air terjun. Dia tidak ada di naik. Standby bawa payung. Nanti hujan. Itu lagi. Wow. Wow. Rehat-rehat dulu. Penat. Kan Leo? Ini saja dengan minuman Leo Rp9.50 matai. Kasing kamu ketinggalan. 1, 2, 3, dundus. Oli sabatu. 1, 2, 3 lundus. Nak burung hantu. Pulang. Burung hantu kan. Oh my god. Burung merak. Dong kita pergi situ lama ya bang. Sekejap. Tadi. Nah guys, burung merak deh. Dia tidak kasih kembang dia punya nih. Dia tidak kasih kembang dia punya ekor dia. Malam dah cengis siapa? Bertempiaran dia punya burung-burung nah. Pasang payung. Mana? Pasang payung. Payung lu? Panas betul. Pasang payung. Pasang payung ya Bang Hilio. Payung. Pakai payung lagi. Dia punya suasana kan bikin teringat di kampung tau. Botai no? Wih. Oh, wih. Oh. Itu nanti dia punya kaki. Ini makan orang nih. Besar loh. Tuh no, lagi satu ceng. Nyemen besar. Tinggi dari saya lagi.
dia kasih kembang wah dia punya ni. That's lovely. Di atas dia bumbung apa? Dia macam ada Kan? Uy, jum. Kam. nah burung merak dia cantik kan. Nah burung bangau. Ayah penat sudah saya. Penat sudah kayo? Jomlah balik. Dalam. Nah. Uy, Jomlah ya. Kan, terus kita ambil mainan. Oh my god. Gimana? Oh my god. Saudara diamnya kan mistik. Itu diamnya buyang. Mak buyang tuh. Berlawan. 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 Jalan. Yang ada dua jalan. Mana kita mau lalu? Oke guys. Begitulah dia punya Salah. keadaan di sini, dia punya burung di sini. So kalau kamu mau pergi di sini dia tidak jauh lah. Kamu search saja di Google pun ada tuh. Ada Taman kalian. Burung Kuala Lumpur. Oke, Ya. so sekarang kami mau keluar sudah. Besok. Jadi sampai di sini sajalah kami punya itu. apa Ada tuh kadal. perjalanan hari ini. Thanks for watching.